Fy enw I yw Gavin Morgan. Dwi'n gweithio i Bwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf yn ysbyty Tywysog Sial yn Merthyr Tydfil. Dwi'n podiatrydd sgiliau estynedig yn gweithio yn yr adran orthopedig yn yr ysbyty. Dwi'n delio gyda pobl sydd gyda problemau gyda'i thraed, sydd wedi cael damweiniau falle, neu ar ôl a cyn maen nhw'n cael llawfeddigeniaeth. Dwi'n delio gyda pethau cyhyr ysgerbydol o pob oedran gyda plant neu oedolion. Y pynciau yn yr ysgol dwi'n meddwl sydd yn bwysig i gweithio yn y swydd hwn ac yn iechyd. Dwi'n meddwl yw bioleg, cemeg, ffiseg, gwyddoniaethau a hefyd pynciau fel seicoleg. Nes i mwynhau dysgu cerddoriaeth yn yr ysgol a celf. Dwi'n meddwl mae fe'n bwysig i gael cymysg dda o pynciau ar gyfer unrhyw swydd. Yn yr ysgol nes i aros yn y chweched dosbarth oherwydd oedd e'n hwyl ar y tro. Nes i astudio seicoleg a bioleg a wedyn mynd ymlaen i Prifysgol Metropolitan Caerdydd i wneud BSc Honours yn Podiatric Medicine. Oedd y cwrs wedyn yn 3 mlynedd yn y Prifysgol. Dwi'n defnyddio'r Cymraeg yn gwaith nawr gyda cleifion, gyda plant, gyda'r henoed, gyda pob oedran. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig iawn i cadw defnyddio'r Cymraeg yn y gwaith. Hefyd, ddim llawer o pobl yn gweld bod ni'n defnyddio'r Cymraeg gyda cydweithwyr eitha llawer i trafod cleifion. Felly mae'r Cymraeg yn cael ei defnyddio yn meddygol hefyd. Mae'r Bwrdd Iechyd yn cefnogi y Cymraeg llawer fan hyn, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig i cadw defnyddio'r Cymraeg yn y gweithle.